Evet, uzakta gördüğünüz gibi Afrika TV'nin abiler gitmeye hazırlanıyorlar. Gidiyor gönlümün efendisi. Afrika TV'den bahsediyorum tabii ki. Adamı tanımıyorum. Nasıl da gidiyorlar. Ve gittiler. Nedense dejavu oldum şu an. Daha önce böyle bir an yaşamıştım. Çamur, bu motor ve acaba gitsem mi düşüncesi. Yani durum çok da kötü değil ama sanırım daha fazla girmeyeceğim. Çok da rotadan çıkmak istemiyorum. Yani uçsuz bucaksız bir çamurlu orman da olabilir, o yüzden geri dönüp ana yoldan yoluma devam edeceğim. Saat 2:44. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer biraz daha light bir ekipman var. İşte çadırdır vesairedir. Onları zaten almadım. Yanımda bir tripodu aldım. Fotoğraf makinesi çantam zaten sırtımda. Burada birazcık yedek mont, yağmurlu, kalın eldiven var. Ne olur ne olmaz akşam geç dönersem. Yakıtlar, benzin ve çay birazcık. Belki daha rahat geçerim. Çok fazla bulaşmadan. Evet, oturarak daha iyi.
Yani bisiklette denge olayı daha kolay oluyor. Bu motorda da yani özellikle bu lastiklerle düz yol lastiği yani herhangi bir gidon manevrasına tahammülü yok. Direkt kayıyor. Yani olabildiğince düz girmeye çalışıyorum ben de çamura. Zaten daha da gerek kalmadı. Asfalttan devam edeceğiz. Devam edelim. Selam. Şile'deyim. Saat 3'ü 20 geçiyor. 3 saat 20 dakikada gelmişim. Neyse böyle daha iyi galiba. Şile bölgesi içerisinde Alcalı Kadınlar Plajı'ndayım şu anda. Buraya Şile otobanından değil de biraz daha farklı yollardan geldim. Çünkü o Şile otobanı bir kez sabahın köründe hatta bu motorla yaptığım ilk şehir dışı seyahati Şile idi. Ava'ya gitmiştim. Hoş bir yol değil. Yani ben sabah erken saatte gitmiş olsam da o saatlerde yine keyifli değil yani en basitinden ve çok fazla in çık ve belli bir hızda gitmem gerekiyor. Motoru gereksiz zorluyor. Gidiyor gitmesine de. Yani sonuçta belli bir hız limiti var. Bunu da zorlamamak gerekiyor. Kenar yollardan geldim. Bostancı'dan çıktım. E5 üzerinden. Önce Üsküdar'a gittim. Üsküdar'dan sonra sahil yolundan. Ondan sonra Beylerbeyi, Küçüksu Kasrı. Oradan sonra bir yerden de içeri doğru kıvrıldım. Yani Beykoz'a gireceğime içeri doğru sapmışım Polonezköy tarafına. Polonezköy'e gittim ve Polonezköy'den zaten ormanlık yol başladı. Benim istediğim sakin yeşillik. O yol başladı ve oradan yavaş yavaş Polonezköy, Cumhuriyet, İshaklı, oradan sonra Karakiraz, Kurna, Sahilköy ve Alacalı. Toplamda 68 kilometre 2 saat 48 dakikada gelmişim. Depo full. Evden çıktım. Lastiklere hava basacaktım. Bir de benzin bidonuma. Şöyle 3 litrelik bir benzin bidonum var. 5 litre pardon. Yakıt alacaktım. Doğru olmaz yanımda olsun diye. Sonra üşendim. Dedim zaten hani yakıtım full. Yol üstünde gittiğim bir yerden alırım benzinimi diye. Ve elimde patladı. Çünkü yanıma cüzdanımı almamışım. Ehliyetim yok ve param yok. Ve şu an merak ettiğim bir unsur var. Benzin yetecek mi? Yani Yuki Gusto'nun normalde en az bir 120 kilometre gitmesi gerekiyor. Hadi birazcık yük koydum, dağ tepe hızlı geldim vesaire, yordum motoru derken 120 olması gerekiyor. Onu bir test etmiş olacağım. Yine bidonda 500 mil, yarım litre belki çıkar bidondan. 2 hafta önce çıktım, Marmara turu atmıştım Çanakkale üzerinden. O epey uzun bir yoldu. Yani 700 kilometre yol gitmişim, hesapladım sonradan. Gayet de yorucuydu. O yüzden bu küçük bir hafta sonu gezintisi oldu benim için. Bir şeyi fark ettim bu sürüşte. Air Max Rider diye bir kıç süngeri almış. Ve o aldığım aparat değişik bir malzemeden yapmışlar. Onların linkini de aşağı paylaşırım. Bu arada herhangi bir anlaşmam yok kendileriyle. Ve o gerçekten etkili oluyormuş, onu fark ettim. Yani bu selenin altından lastiğiyle geçiriyorsunuz ve ekstra minder gibi bir şey oluyor. Çok ucuz bir şey değil ama işlevsel. Yani gerçekten fark yaratıyor. Hem titreşim falan da daha az hissetmenize yardımcı oluyor. Tavsiye eder miyim? Ederim. Yerli bir marka bildiğim kadarıyla Türkiye'de üretiliyor. Destek olayım, yerli bir malzemeye alayım, kıçım rahat etsin diye bir düşünceniz var ise alın. İşe yarıyor çünkü. Denedim, gördüm. Çünkü Çanakkale'ye giderken her yerim ağrıdı belki.
ama kıçım ağrımamıştı. Şu an yok. Unuttum evde. 3500 kilometreyi devirdim bu sürüşle beraber. Güzel, yavaş yavaş, sakin sakin geldim. Bir çay içerim, bir iki sigara içerim. Fotoğraf çekerim. Gün batımını burada yapmayı planlıyorum. Ondan sonra geri döneceğim akşam eve. Zaten sokağa çıkma yasağı var artık, biliyorsunuz. 8'e kadar eve dönmem gerek. Şu an başıma gelebilecek en kötü şey benzinimin bitmesi, yolda kalmam, saat 8'i geçirmem ve benim polisin çevirmesi. Polis zaten beni çevirmiş olmuyor. Ben polise çevrilmiş mi oluyorum? Çünkü zaten duruyor olacağım. Neyse, hoş olmaz. Pahalı bir ceza olur. Şimdilik bu kadar o zaman. Birazcık manzaranın tersine bakacağım ama manzaraya döneceğim ve tadını çıkartacağım. Ondan sonra güneş batar zaten. Yakıtınız bol, tekeriniz de şişik olsun. Sevgilerle.